Чӑваш Енре ҫулталӑк ҫемйи 2021 конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Чи пултаруллӑ та туслӑ тата хастар ҫемьесемпе Елена Дмитриева корреспондент паллаштарать. Ҫулталӑк ҫемйи конкурс республикӑра вунҫиччӗмӗш ҫул чи маттуррисемпе хастаррисене пуҫтарать. Кӑҫал пӗтӗмпе 100 ытла ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи пултаруллисем пӗтӗмлетӳ уявӗнче тӗл пулчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ енпе палӑртрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче Солоденовсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине хисеплеҫҫӗ. Вӗсем спортпа туслӑ ҫемье номинацире мала тухрӗҫ. Евгений Владимирович республикӑри ҫӑмӑл атлетсен чемпионачӗсене хутшӑнать. Пӗрремӗш категориллӗ тӳре. Мӑшӑрӗ Инна Владимировна тренер. Ачисем те ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илеҫҫӗ, пурте спортпа туслӑ. Шупашкарти Черновсем вара чи пултаруллӑ ҫемье. Вӗсем тӑтӑшах тӗрлӗ конкурса хутшӑнаҫҫӗ, тӗпренчӗкӗсене те аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑшӑр ҫакӑн пек пысӑк та туслӑ ҫемье пирки малтанах ӗмӗтленнӗ. Хам пысӑк ҫемьерен, эпир те килте пилӗк ача пулнӑ. Ҫавӑн пекех хӗрпе каччӑпа ҫӳренӗ чухне пирӗн вӑй-хал ҫитсе пырать пулсассӑн пысӑк ҫемьеллӗ пулатпӑр тесе шутланӑ. Эпир хӗрпе каччӑ чуне виҫӗ ача ҫурататпӑр тесе ӗмӗтленнӗ. Ҫӑкӑр-тӑвар килте ҫитсе пырсассӑн пилӗк ачаран кая юлмастпӑр тенӗ. Чӑнах та ҫӑкӑр-тӑвар ҫитсе пырать, мӑшӑрӑн алли-ури ҫыпӑҫса пырать, ҫемье тӑрантма пултарать, ҫавӑнпа та тӑватӑ ачаллӑ, пилӗкмӗшне те кӗтме шутлатпӑр. Татах та ҫӗр ӗҫне ытла юратнӑшӑн, ялтан тухнӑ эпир хамӑр иксӗмӗр та, ҫӗр ӗҫне хапӑл тунӑшӑн ялаллах чун туртать, ялта ҫурт лартма тӑрӑшатпӑр. Чи туслисем Канаш районӗнчи Петровсем, чи ӗҫченнисем Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан Лысовсем, чи яваплӑ ҫемье ята Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Богатеевсем тивӗҫрӗҫ. Алена Ивановнӑпа Владимир Леонидович тӑлӑха юлнӑ виҫӗ ачана усрава илнӗ тата хӑйсем тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Ҫулталӑк ҫемье ята вара Шупашкар хулинче пурӑнакан Шиловсем тивӗҫрӗҫ. Алексейпа Наталья 21 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӑватӑ хӗр те икӗ ывӑл. Туслӑ та пысӑк ҫемье вӑхӑта пӗрле ирттерме юратать. Хӗлле вӗсем конькипе, йӗлтӗрпе ярӑнаҫҫӗ, ҫулла вара пулӑ тытма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫырла-кӑмпа татма пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫемьесен юхӑмӗ те аталанса пырать. Эпир Елчӗк районӗнчи Кузьминсен волонтерсен ҫемйи. Ытларах эпир хамра валли пушартан сыхлас ӗҫе суйласа илнӗ. Мӗншӗн тесен пире ҫак ӗҫ питӗ ҫывӑх. Мӑшӑр пушар хуралӗнче ӗҫленӗ май эпир ҫак ӗҫе ӑнланса, типтерлӗ туса пыма тӑрӑшатпӑр. Ман мӑшӑр шкулта ӗҫленӗ май вӑл завуч пулса ӗҫлет, илсе килет. Пирӗн патне пожарный чаҫе экскурсисем илсе килет. Эпӗ май пур таран ӑнлантарса парап. Хам та ачасемпе пирӗн шкулта пожарныйсен дружини пур, ҫавсемпе пӗрле тӗрлӗ уроксем, уҫӑ мероприятисем, акцисем ирттерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Тӗп тӗллев ӗнтӗ пирӗн пушартан ачасене сыхланма вӗрентесси. Ҫавӑн пекех уявра ӗҫ династийӗсене чысларӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Семеновсем хими промышленноҫӗнче нумай ҫул вӑй хураҫҫӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 400 ҫула яхӑн. Ҫӗрпӳ районӗнчи Афонский Васильевсем педагогика тытӑмӗнче нумай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Йӑх ӗҫне пуҫарса яраканӗ Иван Яковлевич патӗнче вӗреннӗ Иван Афонский. Ман анне те шкулта 47 ҫул ӗҫленӗ. Ачасем ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ. Эпӗ аннен пурнӑҫне курса паха ӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Ачасене пӗлӳ парас пек, интерес хавхалантарас ачасенче. Ҫавӑнпа та хам ӗҫе ҫак педагогика ӗҫне халаллас тесе шутларӑм. Конкурса хутшӑнакан кашни ҫемье чи лайӑххи ята тивӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ чӑн малтанах тӗпренчӗкӗсене ырӑ тӗслӗх кӑтартать, тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшать. Ҫирӗп ҫемьере ачасем те телейлӗ ҫитӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.